Ya, berita kehilangan telah tercecer sebuah jamaah, dan jamaah ini diperkirakan tercecer di pasar-pasar malam, tercecer di pusat perbelanjaan, bahkan ada yang tercecer di warung kopi. Oleh karena itu, bagi jamaah yang menemukan jamaah tersebut, tolong dikembalikan ke masjid terdekat. Mage depa nacappu Ramalang, mattarawe mopi te duampenni, insyaallah. Jadi, degaga appunnai, Bapak Ibu, agatta la kira-kira paccocorang. Makkedaki mega ulawekku, siaga egana ulawetta lo tappacoro-corang. De diulle coega ulawenna pabbalu ulawengnge. Ya, mega otota, siaga egana otota. De leccu ega otona Pak Yusuf Kalla. Pabbalu otoe. Ya. Degaga dia paccocorang, Bapak Ibu. Agertaketta. Namu maga gertata, Bapak Ibu. Ya ko macuani matu degaga makkapuru maneng olie. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat dan yang kami muliakan, orang tua kami, pengurus Masjid Besar Darussalam Belawa, yang saya hormati dan saya muliakan seluruh orang tua kami, seluruh saudara-saudara kami, anak-anak kami, jamaah tarawih yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Itulah kata yang paling afdal kita ucapkan pada kesempatan yang berbahagia ini. Karena sampai malam yang ke-29 daripada bulan suci Ramadan, kita masih diberikan kesempatan, kita masih diberikan umur yang panjang. Dan teristimewa, kita masih diberikan nikmat iman dan takwa dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kami yakin dan percaya bahwa semua yang hadir pada malam hari ini itu karena adanya nikmat iman, itu karena adanya nikmat takwa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga walaupun kita waktunya mau beristirahat, akan tetapi, ya, kita tinggalkan hal itu sejenak. Dan saya yakin dan percaya di antara kita mungkin ada yang terkena penyakit Korea, kolesterol, rematik, asam urat. Ya, akan tetapi kesemuanya itu tidak dipedulikan. Ya, karena demi untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga maringeng ipatarakka duae falaka ajeta, ifasowai duae limatta untuk hadere ri lalenna iye masjid mabbarakkata e, pasilennerengngi sempajang issata nasibawa berjamaah, dan insya Allah sebentar juga dilanjutkan salat sunat tarawih secara berjamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima segala amal ibadah kita, mengampuni segala dosa-dosa kita, dan insya Allah di bulan suci Ramadan ini kita dijadikan sebagai orang yang mendapatkan predikat takwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang senantiasa mengajarkan kepada seluruh umatnya bahwa ketika memasuki fase terakhir daripada bulan suci Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa kencangkan ikat pinggangnya. Ya, bettuanna ada Nabitta fede melo icappu Ramalang, fede mawatangi makkasiwiang. Nah, iyaro biasa assibalekenna ero idi umma'na. Etosi umma'na pada melo cappu Ramalang, samana melo to pede cappu pattarawe. Nah, tapi itu tidak terjadi di masjid kita ini. Itu hanya terjadi masjid di daerah Pasangkayu sana tempat saya. Ya, sehingga engkana biasa panitia masjid mappasang pengumuman kehilangan. Ya, berita kehilangan telah tercecer sebuah jamaah, dan jamaah ini diperkirakan tercecer di pasar-pasar malam, tercecer di pusat perbelanjaan, bahkan ada yang tercecer di warung kopi. Oleh karena itu, bagi jamaah yang menemukan jamaah tersebut, tolong dikembalikan ke masjid terdekat. Mage depa nacappu Ramalang, mattarawe mopi te duampenni, insyaallah. Bapak dan Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelumnya saya ingin menyampaikan terima kasih banyak kepada seluruh panitia masjid, Masjid Besar Darussalam Belawa, yang telah memberikan amanah kepada kami untuk hadir ke tempat ini menyampaikan dakwatul Islamiyah. Ya, namun sebelum saya menyampaikan ceramah, mungkin terlebih dahulu saya menyampaikan sedikit perkenalan, ya, karena saya bukan orang terkenal, Bapak Ibu. Iya. Jadi saya, Bapak Ibu, asli putra Solo, Kecamatan Bola. Ya, kebetulan nama saya, saya diberikan nama oleh Anre Gurutta Kiai Haji Yunus Maratang. Itu menurut keterangan orang tua saya. Karena nama saya awalnya itu namanya Jumarding. Kenapa dikasih nama Jumarding? Karena kebetulan lahir bertepatan hari Jumat. Ya, pasti kenne Juma, Juma, Jumarding. Ya, tapi de nasicocok tuli pallasa-lasang. Akhirnya iselle asekku. Jokkani bapakku mangolo ku Anre Gurutta, ku Radangnge. Makkeda, "Niga asenna anakmu?" Makkeda, "Wasengngi Jumarding, tapi tuli malasa." Nompo ulengnge malasa si. Makkeda Gurutta, "Niga asetta idi?" Makkeda bapakku, "Asekku iya Arifing, beneku Masa Intang." Makkeda, "Pakko bawanni, arengngi anakmu aseng Nawir, tambai asemmu cappa'na sibawa asenna emma'na." Jadi namanya bapak mamaku Mas Intang, namanya bapakku Arifing, jadi sompunni makkeda Nawirman. Iya. Jadi Nawir mi narengnge aseng Anre Gurutta. Iyaro Man, ya, asenna emmakku sibawa bapakku, Mas Intang Arifing. Jadi sehingga Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Ghani almarhum, waktu saya di Pondok Pesantren Asadiyah, ya, karena kebetulan saya satu letting dengan, ya, saudara saya di sini Muhammad Ruslan Bakri dan Muhammad Sabir Al Ilmuddin, pernah mau diganti namaku Gurutta. Nasaba ero Gurutta Kiai Abdul Ghani narekko engka aseng masala-sala nengkalinga, isellei. Ya, kebetulan lo naselle asekku maka taddampengka, Pung. Ero asekku iya Cipolo mi bawang, sitongenna Nawir mi bawang. Nakia ero cappa'na ya asenna bapakku, jaji de najaji naselle Gurutta. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya kelahiran Solo, Kecamatan Bola, domisili di Pasangkayu. Ya, saya tugas keseharian di KUA. Ada yang tanya, "Ke apa itu, Ustaz?" KUA, kantor urusan asmara. Makkeda ka iye, 11-12 mi itu kantor urusan agama. Ya, kantor urusan asmara. Nasaba narekko engka to jomblo jokkani ko kantoroku, pajani jomblo. Narekko engka janda duda jokka kantoro, pajani janda duda. Jadi akkamma na kalau tambah-tambah buku nikana, tolo sulle buku nikana, tahubungi bana Bapak Ibu. Mega buku nikah ko kantoroku Pasangkayu. Tapi elo permisi ki jolo, Pak, mitoka tu iya nakenna paddempe. Mitoka nakenna lolu paccobe. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya alumni Pondok Pesantren Asadiyah, mulai dari ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, S1, ya, sampai masuk di perguruan tinggi S2 Alauddin Makassar. Dan alhamdulillah, insya Allah sekarang ini tinggal menunggu jadwal promosi doktor di bulan 5, insya Allah, di UIN Alauddin Makassar juga. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah perkenalan singkat dari kami. Ya, insya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi saksi pertemuan kita pada malam hari ini. Insya Allah, sisappaki matu ri surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu yang dirahmati dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah pada kesempatan yang berbahagia ini, adapun ceramah agama yang akan kami sampaikan, yakni salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau pernah sabdakan, "Sayati ala ummati zamanun." Makkeda Nabitta, suatu saat akan datang suatu masa terhadap umatku, yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa. Maladde'i naseng napoji lima sewwa-sewwa, neke nallupai toi lima sewwa-sewwa. Ya, urasa-rasa narekko iya haddese itangnga-tangngai makkukue, nulle kajajianni iye nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Yang pertama, yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Makkeda Nabitta, engka matu nengka sewwa wettu ero ummakku maladde'i napoji lino, neke nallupai akhera. Ya, maladde'i napoji linona. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba majeppu sitongeng-tongenna narekko mabbicara linoki, ya tentu Degaga tau de namaladde mappoji ku lino. Bahkan tanra napojinna te lino, narekko sappai paddoangeng, melo maneng riwereng alampereng sunge. Enangka to mello doang, "Oh Puang, Allahumma tawil umurana, eh Puang, lamperika umurukku." Ya, iyamitu biasa to mello doang, namelo iponcoki umuru'na narekko engka to kecewa. Ya, narekko engka to itolai cintana, oh, tappa makkeda lebbi naseng mate, aku mappakkoi. Ya, tapi tau de'na gaga permasalahanna, masti melo manengngi malampe umuru'na. Bennengnge weddingngi silampe umuru'na lino, iya toparo nellau. Iyatonatu tu passabarenna ero di umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ero sesena to idi to ammengnge, de yewerekki pilihang terkait dengan masalah ajal, terkait dengan masalah kematian. De napappada nabie, de napappada nabitta, de napappada surona Allahu Ta'ala. Narekko ri sesena riasengnge amatengeng, itanya, itanai yolo. Makkeda, "Melo'no ga mate?" Ya, yako melo'ni, ya yalani, ko depa, ipattajengngi. Idi umma'na de, nasaba mage bennengnge engka to yare itanai, yarengngi kesempatan makkeda, "Melo'no ga mate?" Kada jasana yolo, magai depa pura wabbene. Ya, depa pura botting. Pura si matu botting, jokka si tanai ko malakul maut, magai, melo'no ga? Satarmi yolo, depa gaga anakku. Engka si matu anakna, magi melo'ni ga? Nasataro yolo, depa gaga manettukku. Pura si matu ke menettu, magi melo'no ga? Nasajolo, depa gaga appoku. Melo'no ga? Nasajolo, depa gaga pottuku. Jadi de gaga pajana. Jadi makanya de diwerengngi pilihan, hadirin yang dirahmati oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mage tanra pappojinna ku ri lino. Nairitani makkukkoe Bapak Ibu, ya mega tau narekko jokki ku ri jama-jamang linona, jokki massappa samanna makkedae nallupai ahera'na. Samanna de namelo mate narekko mappallaungngi. Ya, melo napassukku manengngi ya manenna anu nacinnaiye. Padahal narampengki Puang Allahu Ta'ala lalenna Quran malebbie, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Ya, kehidupan di dunia ini tiada lain merupakan kesenangan yang menipu. Ya, tuli mega tau nakapangi makkedae, ya, narekko makessingngi ero onro-onro linona, manyamengngi pappeneddinna. Padahal ternyata de to, Bapak Ibu, mega tau irita maloppo bolana, ya, maloa bolana. Ya, nasaba magi tuli nakapangi makkeda narekko maloppo bola manyameng pappeneddingnge, tapi de to. De na yamanenna maloppo bolana manyameng pappeneddinna. Mega to maloppo bolana tapi lebih napuji monro tudang ko bola-bola rondae. Lebih napuji tudang ko tembok-temboke. Ya, engka to makkeda iyapa namanyameng nyawana narekko mega otona. Ai mega tau mega otona tapi malasa mato ulunna. Magai? Ceddi bawang lunas, 10 nacicil. Jadi de to namanyameng. Ya, mega to tau makkeda narekko iyapa namanyameng narekko mega benena. Ah, mega kajajakku Pasangkayu ye, mabbene celle. Ai, de namanyameng nyawana, tuli jokkami mappissa ko kantoroe. Mappangewa mangkaga matteru-teru. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga makkeda anre gurutta to panritae, ero lino de nafaraddu maladde senna ilellung, nasaba ero lino pappada lona kalau kita mengejar bayang-bayang. Pada narekko ilellungi wajo-wajota, na degaga to mulle rapi wajo-wajona. Jadi hadirin yang dirahmati oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narimakkuannanaro Bapak Ibu, ya de namagagi poji lino, nekia aja yallupai akheratta. Nasaba matentu pada kipahang, makkeda iye lino he siaga tommi ettana yonroi Bapak Ibu. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Ero umuru'na ummakku antara 60 sampai 70 tahun saja. Kalau ada pun yang lebih dari itu, hanya sedikit saja. Dena mega tau Bapak Ibu narapi umuru'na 86 taung, 96 taung. Ya seddi dua mi bawang. Ya. Padahal kalau dipikkiriki Bapak Ibu, ero idi umurutta sitongenna maponco lanre mi ko lino iye. Cilaka lalomi. Jadi makanya rogiki makkeda narekko linota mi maladde ilellung na yallupai akheratta, ya dena gaga pada rogingetta. Nasaba mebbuni bola maloppo. Ya, mellini kendaraan maka soli'na. Tapi ternyata sinampami ba yonroi, sinampami anyameng-nyamengi. Natega onro kaminang metta yonroi. Yang paling lama kita tempati, Bapak Ibu, yakni alam barzah, kuburu'e. Dena gaga coetta yonro kuburu'e. Tacobani bayangkan, Mulai dari nenek kita Nabi Adam alaihissalam yang meninggal sampai hari ini masih ada di alam barzah. Ittana ro nonroi ro. Nabitta lagi kurang lebbi ni 1400 taunna engka ko lalenna alam barzah. Jaji narekko bolata mi ko lino, linota mi maladde ilellung, na de ipatuju akhiratta, rogiki Bapak Ibu, manrasa-rasaki. Ya, jadi makanya oleh karena itu Bapak Ibu, ya, de namagaga yonroi lino, isappai makkareso sappa dalle halalatta, neki fassadiai. Aga kira-kira pura tafassadiangengngi aleta, bokong aga pura ifassadiang aleta sebelum lecceki ko alam barzah. Yeko lino ye Bapak Ibu, narekko kekurangaki acappureki malemma mui telepon keluarga. Yeko tau mudi nacappui pakkakasae, wedding muki mellau bantuang. Kada kiringka yolo acappurengnga. Tapi yeko lecceni alam barzah, yeko degaga wija-wija isalai, degaga sadaka jariah isalai, degaga anak saleh isalai, ai manrasaki, degaga kiringekki. Nasaba ero amalae pura dena natattamba nennia de'tona natakkura dosa. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyana naseng Nabitta. Jadi engka matu nengka nasese wettu tawe maladde napoji linona, neke nallupai akhiratna. Neke mudah-mudahan hal ini tidak terjadi pada diri kita Bapak Ibu. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta." Napoji lanre tuoi tapi nallupai mate. Iya. Napoji tuoi. Neke nallupai amatengengnge. Itona tu nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru hazimil lazzat." Pamega lalo mengngerangngi pappettunna ero yasengnge anyameng-nyamengeng. Iyanaritu amatengnge. Nasaba bettuanna ada Bapak Ibu, narekko tawe simata nengngerammi riasengnge amatengeng, insya Allah mabela tu riasengnge pegau adorakang. Dena tu namelo posifa riasengnge sifa angoangeng. Dena namelo posifa yasengnge sifa abangkakeng. Dena napuji posifa yasengnge sifa takabborokeng. Nasaba mage Bapak Ibu, narekko nengngerammi te amatengeng, degaga wedding yappaccora-corang. Agatta kira-kira lo yappaccora-corang Bapak Ibu? Waramparatta. Siaga egana waramparatta lo yappaccora-corang. Naero waramparangnge tennia di punna. Nasengnge anre gurutta, bulu-bulu silampata lagi degaga punnatta. Buttina tennia di punna, narekko meloi maddenne, maddenne bawangngi. Tanrana tennia di punna. Iya. Waramparangnge tennia di punna. Iya. Narekko nali, lo nali Puang Allahu Ta'ala, nala bawang. Yako tennia di salai, alena salaiki. Jadi degaga appunnai Bapak Ibu, agatta la kira-kira paccocorang. Makkadaki mega ulawekku, siaga egana ulawetta lo tappaccocorang. Jadi ulle coega ulawenna pabbalu ulawengnge. Ya, mega otota, siaga egana otota. Delle cuege otona Pak Yusuf Kalla. Pabbalu otoe. Ya. Degaga dia paccocorang Bapak Ibu. Agertaketta. Namu maga gertata Bapak Ibu. Yako macuani matu degaga makkapuru maneng olie. Isitta lo yappaccora-corang, makkeda makko macawe naseng magalo lanre irita, iya makkukkoe. Tapi 20 taung mangoloe, ya narekko tellu moni bawang isitta, dua leda ceddi melo maddenne, aga kira-kira lo yappaccora-corang. Iya. Degaga Bapak Ibu. Ya, apalagi narekko isi, ya biasa ya mabbonga-bongi ko pasangkayu. Ya biasa he narekko engka bukka usaha ko pasangkayu, cabut gigi pasangkayu. Biasa kurang-kurang laku. Metau tauwe makkeda cabut gigi, pasang kayu. Dicabut isi, aju ipasangengngi. Jadi biasa degaga melo maccabu isi nasaba jangan sampai nasulle aju. Jadi tellu usaha ko pasangkayu biasa te tassele-sele melo bukkai. Cabut gigi pasangkayu, nasi campur batu-batu, sop saudara. Maksud wae nasi campur batu-batu, iya. Padahal ternyata kole batu-batu pakke buna. Ya, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gaga dia paccoro-corang. Jadi makanya oleh karena itu Bapak Ibu, dena magaga ipoji riasengnge atuongeng tapi tapakke guna sibawa madeceng. Nasaba ingat Bapak Ibu, tingkatan menurut Imam Al-Ghazali orang yang hidup di dunia ini hanya terbagi empat. Ada orang sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Yang pertama ada orang bahagia di dunia tapi macilaka matu ko di akhirat. Nulle ko lino, alhamdulillah, malomo pappedallena Puang Allahu Ta'ala, neke nallupai ibadana, mancaji to peddi matu ko di akhirat. Yang kedua, naseng Imam Al-Ghazali, Syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Tapi engka to tau macilaka irita tuttungeng lino, tapi maupe ko ahera. De' namaega waramparanna. Tapi wae, alhamdulillah, napassukku ibadana. Bangsana to makkongehe, ya mulle irita ko ri lino makkeda, de' namaupe, tapi maupe iko di ahera. Kemudian yang ketiga, ya ada orang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Engka to tau maupe ko ri lino, maupe to ko di ahera. Wae, bangsana ni maladde isappahe. Ko i lino masagena pappedalle'na, alhamdulillah, maloppo bolana, maloppo otona, malua galunna. Ya. Pokokna masagena pappeneddinna. Maloppo topa benena. Iya. Jadi, napunnai maneng. Tapi ibadana luar biasa. Waramparanna, matinulu massidekka, mappassu sekke, mabbangung masiji. Ya, nasaba sitongeng-tongenna baca, Bapak Ibu, ya manenna tu waramparatta ibalancae, ifalawai ri lalenna pura Puang Allahu Ta'ala, makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Quran malebbie, ya, nigi-nigi tau massumbangengngi waramparanna ri lalenna puji Puang Allahu Ta'ala, majeppu sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala tu napinrengi. Jadi itu ko mabbangung masijiki, mappassu sekkeki, Puang Allah Ta'ala ipinrengi itu. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Ya, Puang Allahu Ta'ala selengki matu. Fayudha'ifu lahu adh'afan katsira. Puang Allah Ta'ala selengki. Ha, jadi ena tauhe maupe ri lino, insya Allah maupe tu di akhirat. Iya. Lecce yolo matu tama suruga itu to sogina malabo. Munripi ustaz e. Magai, maka dero ustaz e munripi nasaba de gaga nonro maccerama, de gaga masiji nonro maddawa narekko de gaga to sogi mabbangung masiji. Kalamanna gilipi matu itanai, maka niga pagguruki, maka tamalo massumbang nasa ustaz e kada ya, palabo pula jolo gurummu. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang keempat ini yang paling bahaya, Bapak Ibu. Ya, syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Ya, engka tau macilaka toni ku lino, macilaka topi ku di akhirat. Ini asa cilakana cilaka. Ya, alena tona de maupe ku ri lino, macilaka si ku di akhirat. Ya, wettunna ku ri lino, ya, iya tona de gaga maka, iya tona de nakasiwiang. Iya topa taliwa takabboro'na. Makkeda anre gurutta to panritae, kakami tu cedde narekko to sogi na mabangka daripada to mapeddi mabangka. Iya ko to sogi mabangka, kama muisseng mita, tapi narekko mapeddi lo mabangka, aga-aga tosi lo mabbangkakeng. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi termasuk to mabangka itu narekko ya dena melo pasujui ulunna mangolo lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya oleh karena itu nasa Nabitta ya yakkitoreng yenro takkappo makkeda maladde napujiwi linona nekia nallupai yaseng, atuongenna nallupai yasengnge amatengeng. Kemudian yang ketiga Bapak Ibu, nasa Nabitta, "Wa yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Maladde'i napoji belo-belona lino, neke nallupai belo-belona ko kuburu'e. Wae, napakessingini bolana, narenovasini, nagani, nekia nallupai matu onronna ko kuburu'e. Bapak Ibu, tentu ero denre urampe makkedae, onrotta kaminang metta matu yonro yakni alam barzah. Makanya narekko meloki mita masagena ko kuburu'ta, ya, narampe anre gurutta makkedae, yero to engkae matinulu mangaji, yero to engkae matinulu moto massempajang tahajud, insya Allah, itu matu ko kuburu'na itajangengngi ko Puang Allahu Ta'ala. Yaitu to engka simata mappatemma akorang, mabbaca akorang, makkafala akorang, insya Allah, yaitu matu akorangnge raga-ragai ri lalenna ko kuburu'e. Pura narampe anre gurutta Profesor Kiai Haji Nasaruddin Umar, Menteri Agama kita, makkeda ero matu baca koratta, anu engka pura dibaca, anu engka pura diapala, anu engka pura diamalakeng, itulah nanti akan menjelma menjadi pendamping kita pada saat kita masuk di alam barzah. Mancaji cahayai, iyaro matu mewaki siraga-raga. Narekko engkai Mungkar Nakir, melo tanaiki, melo, ya, meloi malengi pakkutana ko lalenna kuburu'e, iyaro akorangnge simata nadampingiki, de'na melo mewaki massarang. Silakan engkau bertanya kepada sahabatku. Ya, akan tetapi jangan engkau ganggu dia. Aja lalo mupanrasa-rasai, iya tu mewa. Ya. Enaro nakkeda Nabitta, "Iqra'ul Qur'an," bacalah Al-Qur'an. Baca Al-Qur'angnge, Bapak Ibu. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Itu Al-Qur'an, Al-Qur'an kita, baca Al-Qur'an kita, engka matu takkappo esso kiamat, nawerekki perlindungan. Jadi insya Allah nigi-nigi tuli mangaji Bapak Ibu, idi'mi tu makkeda ero kuburu'na de'gaga neduang, Tapi insya Allah narekko tama ko lalenna kuburu'e, iyaro simata goranna simata raga-ragai sampai narapi esso kiamat. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya oleh karena itu, de'na magaga ipakessingi bolata, ya, ipacantik-cantiki, nekia aja lalo tallupai, teki matu melo manguju. Iyanaritu koki lalenna caluri'na kuburu'e. Namu maga loppona bolana tauwe, ya, salai maneng. Namu aga kessinna otona tauwe, keranda, iyanaritu kendaraan terakhir kita, Bapak Ibu. Kemudian selanjutnya, naseng Nabitta, "Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab." Napoji paddeppung waramparangnge, tapi nallupai iyanaritu esso perhitungangnge. Ya, mega tau napoji paddeppung ulawengnge, napoji paddeppung duina, tapi de' nengka napasui sekke'na, Bapak Ibu. Ya, de' namagaga mega waramparatta, tapi tapaccingi. Nasaba upanna-upanna rekko de' dipaccingi, ero waramparatta naseng Nabitta matu esso ri monri mancaji baliwi. Mancaji ulai. Ero ulai enaro matu simata maga senna tuli kampalui rupa tauwe, nappa simata natteru napittoki watakkalena, napittoki rupanna. Ana malikuka wa ana kansuka. Iya na geddommu, iya na waramparammu, de' nengka mupessui sekke'na. Jaji mancaji baliwi, Bapak Ibu. Narekko de' nengka ipassui ero sekke'na waramparatta. Jadi de' namagaga ipuji waramparangnge, nekia tasappai, tapakkeguna ero waramparatta, barakkuammengngi yelliwi riona Puang Allahu Ta'ala. Iya. Terakhir, Bapak Ibu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunal khaliq wa yansauna khalq." Yuhibbunal khalq wa yansauna khaliq. Ya, napojiwi anu ripancajinna Puang Allahu Ta'ala, nekia nallupai mappancaji. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi sebagai kesimpulan, pada laoni mai, ya, simata matongeng-tongengi, ya, kita mempersiapkan ibadah kita, mempersiapkan bekal yang terbaik, ya, selama kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapassukku memang ni, Bapak Ibu, pakkasiwiatta, nasaba de'na weddikki maddennuang maladde ko wija-wijatta, makkeda engka matu melo doangki. De'na weddikki maladde maddennuang, makkeda engka matu keluargaku melo doangki, engka ma sahabatku melo doangki. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ero keluargata narekko pertama mateki, nengngerang mopi, narekko nagenne'ni sitaung 2 taung, ya, biasa nallupai-lupaini. Apalagi narekko sahabat, siminggu maladdeki nengngerang, tapi narekko mattaung-taunni, nallupaini, Bapak Ibu. De'na gaga kiringki paddoangeng. Narekko idi, tenni di makkaresongeng aleta, de'gaga amal jariah pura tafassadia, de'gaga paddissengetta pura tafagguru, de'gaga wija-wijatta simata pura simata isuro melo doangki ri munri mateta, de'gaga maladde irennuang, Bapak Ibu, narekko to mate. Makanya oleh karena itu, mari di penghujung bulan suci Ramadan ini, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya amal ibadah kita diterima oleh Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah semua amal ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga itulah menjadi asbab kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.